Yeah, so wnaethon ni cyrraedd Cwpan Cymru blwyddyn diwetha. When he giggles, he's gone. Cyrraedd Don't do, he's gone. Wel, Kane, shwmai. Bach yn weird. Ond, shwt dim ond mae'r tymor yn mynd i ni hyd yn hyn. Mae'r tymor yn mynd yn dda. Dechrau dda iawn. Gyda'r injuries ni wedi cael, fi'n credu ni'n neud yn dda. Mae wedi effeithio ni am misoedd o fe. Mae bron rhywun mas pob wythnos nawr o fe. Beth ti'n credu yw'r targed i Penybont tymor yma? Wel, Ewrop o fe. Ie, hwnna. Ne, ennill y Cwpan Cymru. Cwpan Cymru, ie. I'n mynd mor bell blwyddyn diwethaf. Ie. Shwt oedd y ffeinal i ti? Diwrnod ardderchog i chwarae yn Stadion Caerdydd. Ond i colli oedd ddim yn dda, ond diwrnod ardderchog o fe. Ie, experience dda iawn. Diwrnod mwyaf hanes y clwb siar o fod, fe. Ond shwt ti'n meddwl ni wedi dysgu o hwnna? Ni'n gwybod mynd i mewn i TNS game, beth nhw'n mynd i wneud. A roedd y cae yn mawr o fe. It was only going to help them o fe. Dead and buried, really, first half, 3-0 up. Ond y cymeriad i dod nôl a nawr mae pob un yn gweud am ti. Ie, os ni wedi cael 10 munud mwy, dwi'n credu ni wedi cael trydydd. Ie, o'n i'n pwysio. Fi'n credu nath y crowd helpu ni fyd. Ie, llawer o Penybont, dy fe? Ie, fi'n credu. Tamau bach o TNS. Ie, dim ond tamau bach, dim ond. Dim cefnogwr yna. Gêm nesaf yn erbyn y Seintiau. Wastad yn gêm cystadleuol, ni wastad yn rhedeg nhw'n agos iawn. Kane Owen sy'n disgwyl amdani, oedd hi ar y postyn ac i gefn yr hwyd! Ni gorfod ennill erbyn nhw nawr. Yr unig tîm, ni ddim wedi cael 3 pwynt ar erbyn, so gobeithio ni gallu gwneud y gatref wythnos nesaf. Ni beth wedi curo nhw, beth di'n meddwl am hwnna? Annoying, iawn. Yn wedig blwyddyn diwetha amser eithon ni 2-0 lan. O'n i'n meddwl byddwn ni yn curo nhw prynu, ond daethon nhw'n ôl 3-all. Last minute i ennill y gyngrair. Felly, mae fe'n annoying bod ni ddim wedi curo nhw, ond yn credu mae'r amser yn dod a gobeithio gallu gwneud e dydd Sadwrn nawr. Os mae pawb yn cadw'r game plan, byddwn ni'n ffain. Pob amser ni'n chwarae nhw, ni'n gwneud yn dda yn erbyn nhw, ni'n pob amser yn aros i cadw'r game plan, so gobeithio. Ie, just un gol sy'n dy fe trwy'r amser. So gobeithio mae pawb yn cadw a ni'n sgorio couple o goliau. It's coming. Mae'n dod. Mae'n dod.